Бірәр жыл өтті өздеріңді көрмегелі, еске аламыз жарқылдаған жүздеріңді, қойны суық қара жерге бер алмай, сағыныштан ет жүрегіміз езілді. Алла салды басымызға сынақты, жиі еске алсын деп те жылатты, қайғысы мен қызығы көп өмір ай, бірде көтеріп, бірде жығып құлатты. Пейіштен берсін дейміз сіздерге орын, несіп етсін көруге жұмақ төрін, бақыл бол ата әже, анам, бауырларым, сақталар жүректерде сендердің орның. Ортамызда өздеріңіз жетпейсіз, ешқашан да жадымыздан кетпейсіз. Иманыңды нәсіп етіп бір Алла, бар әулетке тек шапағат төккейсіз. Амал жоқ жаратқанның жазғанына, шүкіршілік дейміз біздер қалғанына, алдың пейіш, артың кеніш болсын деп, ас беріп, дұғы қиымыз әруағыңа.